Naimbag nga oras yung kaprobinsyaan. Idanon mi kada kayo dagiti napapatag adamdamag manipod iti Kapitolyo ti La Union. Daytoy ti Baro Atimag ti Kapitolyo News Program. Inino ta bumangbangon manipod iti panakalugi ni Nanay Juanita. Kalpasan anayano iti karayan ti 8 akalding na. Kabayatan iti duduprak ti bagyong Egay. Sa nga 10 a bulan ti napalabas. Jay kaming kalding may nakatali ijay, nakalinong ijay talon ng aming pagarup nga din makil jay danampot naabot na jay naglinongan da nga kalkalapaw. Kasuporta karay tagtartaragan iti dengwen an apektaran iti bagyong Egay akas kini Nanay Juanita baro anam nama itinpaay iti Provincial Government of La Union kadakwada. Aganay 2 gasoto patapulo ket 2 akalding tinaypaay karagiti benepisaryo manipod iti primera ken segundo distrito iti probinsya. Agbalor amin dagitoy iti nasurok may sa milyon na pisos. Pasat pailaang daytoy iti Disaster Rehabilitation and Recovery Program of Livestock Production Industry. Yaman kami kini Governor Rafi Ortega dati ito na nga kasukat na nga kalding at i-promise ko nga yung anak na ito nga kalding nga nayato pastor ko nga nalay. Dito'y apo nga ang aktibidad kat may isa kadagiti programa ni apo Gobernador Rafi nga dapat adda iti mai-rehab no damot mapukaw nga taraken na ni livestock farmer tayo. So halang apo nga patingga dito'y no dikit day tuloy-tuloy da ito nga programa nga iganwat iti Provincial Government of La Union. Iti panagbutla ni Governor Rafael Veronica Ortega David iti naangaya programa, inalukoy na dagiti benepisaryo at tarak nanda na impag dagiti naipaay kadakwada akalding. Ken paadwenda dagitoy. This is for you to recover from the effects of Typhoon Egay. Ang importante, finally napunta na rin po tayo sa araw na maibibigay na po ulit natin yung karapat dapat para sa mga livestock farmers po natin dito sa buong probinsya ng La Union. Manamnamamet amanayunan pay dagiti may paay akalding ken baka kadagiti ka probinsyaan. Apaman adumteng ti second wave iti distribusyon. Marami pa pong darating, okay? Para po sa bawat isa sa inyo. Kapag dumating na po yung second wave ng pondo po natin, para makakuha po ulit ng mga campaign para po sa mga livestock farmers po natin, yung mga marami pong nawalan po talaga ng alagang mga campaign po, dadami pa po yung matatanggap po ninyo. Napalausma ti ragsak ken panagyaman ni Nanay Juanita idinaawat nan dagiti kalding. Paadon mi sir ka napatigmot kanya mi para suporta na kami sir. Kas prioridad ni Gov. Rafi ti panagduras iti sektor ti agrikultura agtultuloy. Ti panangalukoy iti gobernador karagiti mannalon ken mangalap. Iti panakipaglaunyon probinsya nihan. Tapno mapagtalinee ditumda sa taraon narangay nga ekonomiya ken nang runa launay. Ti panangbuot iti sirmatay ti La Union nagbalin a heart of agritourism in Northern Luzon by 2025. Itinagan ni Governor Rafael Veronica Ortega David. Daytoy tigayen ken kabsatyo John Martin para iti Provincial Government of La Union. Baro Atimag ti Kapitolyo News Program. Ag La Union probinsya ni Hantayo para iti nadurduras a La Union.